Pessoal, muito bom dia, muito boa tarde. N sa faze es vídeo li pa tudo influenciador di Facebook e também pa tudo povo di Cabo Verde. Porque N tene uns pergunta muito importante porque fazedu post ta perguntadu na undi influenciadores di Facebook pa ajuda Tarrafal. Gentis, txeu algen dja manda-m mensajen i txeu algen sa ta post na undi influensiadores pa ajuda Tarrafal. Agora, es live li sa ben mostra ki kes algen ki é influensiador é milísia dijitais. Fladu pa guvernu di Kabu Verdi pa Primeiro ministro na parlamento. Anos é milícia digitais. Ka, ka fladu nome é kenha. Fladu influenciadores, kes milícias digitais. Nton, tudo nos ki ta faze live, ki ke sa txomanu di influenciador pa governo di Cabo Verde, anos é milícia digitais. Tudo algen pa compartilha es live, txoma tudo mundo pa ben faze uns pergunta go pa nhos intende go na undi ki sta problema. di ajuda Tarrafal. Gosi nu ten valor, ka sin? Agora, vídeo é duru. Kenha ki ka ta pode sta na live, N ta pidi-u dizimola, sai di live. Bu ka ten nada di faze li, pamodi kel-li é ka filmi, kel-li é verdadi, é realidadi. Tudu algen pa konpartilha es vídeo li. Nhos ba ta konpartilha, jenti. Nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha pamodi vídeo é duru. Dja N fla nhos mas un bes. Vídeo é duru, gentis. Ali post li sin li, es poi nomi, es poi fotu di X algen, ami es identifikan li di baxu. Pamodi na undi sta influensiador pa juda Tarrafal? Gentis, nhos, ali, nhos skrebe nomi di tudu algen, pamodi N sta ben sklarese un kuza. Mi é ka kontra Tarrafal, ami é ka kontra povu di Tarrafal. Ami N ta difende povu di Kabu Verdi. Sima nhos ta odja, kenha ki ta sta na Facebook tudu dia ta briga pa povu, pa koitadu, pa agua, pa lus, pa kumida, pa trabadju, falta di prostituison e droga e kes tudu prublema ki ten. Kenha ki nhos ta odja ta briga na Facebook tudu dia. Mas anos nu ka ta dadu valor. Nu ta dadu valor Ora ki ten dizastri, ka sin? Ho kel som sinti ki foi un loukura. Nu, nhos konpartilha, gentis, pa tudu mundu konpartilha es live. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es live. Pa nen faze pergunta pa guvernu, pa presidenti da repúblika, pamodi es tudu, nu ta ben papia tudu kuza. Tudu algen pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live li. N tene, N tene uns kuzas tudu notadu pa N ben papia del. Pa tudu mundu konpartilha. Konpartilha pa Ana skrebe li. Pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live. Pa ten más aderênsia di algen. Nhos manda pa tudu prizidenti di kanbra. Nhos manda pa tudu vereadores. Nhos manda pa tudu diputadu, nhos manda pa Prizidenti da Repúblika, nhos manda pa tudu guvernu, tudu menbrus di guvernu, pa Primeru Ministru, nhos manda pa tudu enprezárius di Kabu Verdi, dja nhos manda pa tudu algen. Nhos sa ta obi? Nhos manda pa tudu algen. Pa manda pa tudu algen, pa tudu algen. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Mi ki sa ta pidi nhos pa nhos manda pa tudu algen, pamodi si ka sa xa-m konpartilha, nton nhos é responsável di konpartilha live pa tudu mundu, txoma tudu mundu. Gentis, nu subi-l pamodi N sa ben papia un koza mutu inpurtanti i oji N ten más live. Nhos sa ta odja N sa duenti pamodi N sa kansadu, N txiga madrugada. N ka N durmi ti ti as tanta ma N ka ta konsigi guenta Korpu ka sa ta da-m N sa kansadu N sa xinti mesmu rabentadu Pamó N viaja onti Pa tudu mundu konpartilha es live li Ok gentis Pa tudu mundu konpartilha es live li Sen exseson Pa tudu mundu konpartilha es live li sen exseson Gentis pa tudu mundu konpartilha es live I tanbe pa nhos da nhos opinion Pa tudu mundu da opinion Pa tudu mundu da opinion Pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li djents. N sta so ta konpartilha manenti. Pa tudu mundu konpartilha pamo live é é verdadi ki ka ta papiadu. Ok? Dja nu kansa, dja nu kansa ku nhos. Agora nen kumesa live. Primeiro xa N odja pa N pode tene nun di óculos. Ah, N teneba óculos na odju. Nha spera li pa mi N faze uns pergunta na kel live li. Gentis, primeiro di tudu N ta fla nhos ke pa nhos lembra ki ki live é pa melhoria di menti di kabuverdianu, prinsipalmenti imigranti ki ta tratadu di stúpidu, prinsipalmenti imigranti ki ta tratadu di doidu, di loku, un ka ten valor, ignoranti. Imigranti ta tratadu di besta, anos é skravu di Kabu Verdi, ka sin? É nos ki é responsável di Kabu Verdi, ka sin? Anos é responsável só na óra ki es meste, na óra ki nu meste nu ka ten, nu ka ten chance, no nu ka ten ninhun puder. Ka sin? Ok, nu ben kumesa live. Primeira pergunta ki N ta faze sobri es kiston é, nhos para li djent, N poi internet. Primeira pergunta ki N ta faze sobri es kiston é, nu sabe ki na Tarrafal Houve un di stragu ke chuva torrencial na Tarrafal e na Calheta São Miguel ou nas partes nortes de Ilha de Santiago. Ma tambe nu ta lembra ki na São Vicente houve mas di stragu ki tudu kes ki kel di praia la é ka nada na kel di São Vicente. Nu kontinua. E na Tarrafal Kazas tive prubléma, agrikultoris tive prublémas, rua straga, strada straga, ribeira foi kubertu intxidu di areia, di téra. É un monti prublémas ki faze kon ki kel txeia ba kóre déntu di Tarrafal. Agó, si kontestadu gó, N ta traze otu próva ki algen gó tene gó ki sa ta kre ben pa la i pa ben papia di kurupson ki izisti. Má N ka sa ben entra na kel-li, pamodi nu sen fala sobri ajuda. Nha jenti, imigranti é ka risponsável pa xuva torensial. Kenha ki kre ajuda, bu ajuda. Anos ki ta faze, nos ki é milísia dijital ki Ulisses trata-nu, anos é ka risponsável pa Kabu Verdi nau. Anos é ka guvernu nau. Anos nu ka ta pagadu. pa nu ajuda Kabu Verdi no, nos nu ta tra di nos bolsu pa nu ajuda Kabu Verdi. Kel-li ki sta diferensa. Agora nu ben odja. Ora ki da un xuva torensial, guvernu ten ki ten un ministériu di emerjênsia ô un orsamentu di emerjênsia. Dja nhos fla-m si N sta eradu ô N sta mariadu. Na tudu país du mundu ten stadu di emerjênsia, ki é un dinheru ki ta podu la. Ti na bu kaza, óra ki bu ta resebe, bu ten ki tra un dinheru pa bu guarda, purki si mininu duense, si mestedu un medikamentu, si kontise un kuza di ripenti kaza tetu kai, pa bu pode ten dinheru di bu kubri kel kel akontisimentu ki kontise di ripenti, ka sin? Ki bu ka sta speraba. Bu ten ki ten riseita pa bu supera kuandu surji un koiza di ripenti. Ago nu ben odja. Dia da xuva, un gaju ki txoma Luís Monteiro, e faze live e poi si, Undi sta influenciadores digitais e amantes do Tarrafal? Luís Monteiro é bon rapaz, el é di Praia, ma só un kiston di sini. Pergunta ki Luís faze, Luís Monteiro faze, É pergunta ki debe ser pa undi sta Ulisses Correia Silva y governo di Cabo Verde? Kel-li ki era pergunta ki el faze. El faze un post, primeru algen ki el poi, el poi Yuka, el poi Seba, el poi Jailson, el poi Fildji, el poi Alex, xa-m é kenha más ki el poi. El poi Alex, el poi Tuninho y ten más otus algen, ka sin? Gentis, anho nhos ka pode faze post ta perguntanu na undi nu sta. Anu nu ten responsabilidadi ku Tarrafal? Anu nu ten responsabilidadi ku autarkia di Tarrafal? Anu nu ten responsabilidadi ku guvernu di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Anos nu ta sta inkluídu na orsamentu di Kabu Verdi? Si primeru ministru ba parlamentu. Papia na tilivizon tanbe. Papia di pulísia dijitais. Pamodi nos ta sta na dijital. Anos nu ka sta kontenti ku situason di país. País sta di mal a pior. Pamodi nu ta kritika. Agora go, nos di pulísia dijital nu ta ben fika go guvernu di Kabu Verdi. Abo ki di na kabesa di kenha? Nu ata bai di go. Xa-m faze kes pergunta inpurtanti pa nhos risponde-m. E live li é pa tudu influenciadores milícias digitais. Undi sta Ulisses Correia Silva? Undi sta governo di Cabo Verde? Undi sta Ulisses Correia Silva? Undi sta governo di Cabo Verde? Ka nhos pergunta pa nos. Kenha e nha tilifoni, Jailson na se tilifoni, e Putrizinha na se tilifoni, kel otu e tudu kes algen ki ten, Yuka na se tilifoni, Seba na se tilifoni, Ze Luiz na se tilifoni, nos tudu na se tilifoni. Anos nu ka votadu nau, anos e ka di ninhun partidu. Anos nhos konxe-nu, nhos ta oianu na tilivizon, nhos ta oianu na parlamentu, nhos ta oianu na jornal, nhos ta oianu na rádiu. Ah! Nhos risponde li, Anos nu ka ten nun benefísiu, anos nu ka ten nun orsamentu, anos nu ka ten nun subsídiu, anos nu ka ten kaza di grasa, anos nu ka ten karu di grasa, nu ka ten tilifóni di grasa, nu ka ten konbustível di grasa, nu ka ten nunhun kondisons di grasa. Anos nu ta vive sima nhos ki sta na live. Nos imigranti nu ta vive riba di nos kusta. Ka sin? Agora nu bai na undi guvernu di Kabu Verdi. Guvernu é formadu pa, axu eu, ki 22 ministru. Axu eu. Kenha ki sabe numeru izatu pa da-m. Guvernu ten 22 ministru. Nu ten ministru di família, nu ten ministru di pobreza, nu ten ministru di ekonomia, nu ten ministru di agrikultura, nu ten ministru di peska, nu ten ministru di kel-li, ministru di kel otu. Tudu es, es ten un kontributu pa es da na kada vertenti ki es é responsável, ministériu, pa es trabadja nel. Agora, Luís Monteiro, é ka só Luís Monteiro, é un monti di algen. Luís Monteiro, tudu algen ta kóre pa milísias dijitais. Óra ki nu ba pa, óra ki N ba pájina di Luís Monteiro i kes otus algen ki sa ta pidi pa nu ajuda, bu ka ta atxa un, bu ka ta atxa un live di meu, bu ka ta atxa un live di Jailson, bu ka ta atxa un live di Tuninho, Bu ka ta atxa un live di Fildji, bu ka ta atxa nun live di Yuka, bu ka ta atxa nun live di Seba. Bu ta atxa so live di Benfica, Porto, Sporting, PSV, MPD y José Maria Neves, Pedro Pires, kes djentis. So kes djentis la ki bu ta atxa. Agora, ora ki da prublema, abo go, bo ka ta konpartilha nha live, abo ka ta papia na nha live, abo ka ta suporta nha live, abo ka ta paga, bu ka ta manda ninhun dinheru pa nha live, abo nada bu ka ta faze ku mi. Abo bu ta fika ta spreta-m tudu dia. Abo N ka ta odja-u, abo ka ta papia ku mi, abo bu ka ta faze nada pa vós di povu. Agora go bo ta ben ijiji óki ma bu pájina N ta atxa Messi, Cristiano Ronaldo, Benfica, Porto, Sporting, kes tudu leviandadi ki kriolu ten na kabésa. Bu ta atxa Gil, nhos ta atxa tudu kes algen, kantores, Beto Dias y Sandro, tudu kes kantor ki ten. Abo bu ka ta pon na bu pájina, ago bu ta ben pidi-m apoiu. Abo bu ka ta suporta-m, ago ke pa N suporta-u? Gentis, ke N sa ta fala pa kes algen ki sta na Facebook pa spa, pa nhos kalma, pamodi anhos en vez di nhos vira pa responsáveis, en vira pa nos digital, milísia digital. Nu kontinua. Na undi Presidenti da Repúblika José Maria Neves? Na undi José Maria Neves? Na undi José Maria Neves? É kel ki é Presidenti da Repúblika? Alex é Presidenti da Repúblika? Alex é Primeiro-Ministro? Qual é papel di un Presidenti da Repúblika? É xefi di Stadu Maior. Un Presidenti da Repúblika, ti se trus, el ta kunpra-l ku dinheru di Stadu. Nhos sabe kuzê ki N faze? Nhos ta lenbraba ki e daba 200, 210 ô 230, N ka sa lenbra kel dinheru, 310 ô kuzê, ki e daba pa primeira dama. Ka sin? Dinheru pa primeira dama ta dadu. Ka sin? Agora, nu tene prubléma la na, na, na Tarafal i tanbê na Calheta São Miguel. Presidenti di Repúblika ta viaja di grasa, ta kume di grasa, ta sta na otel di grasa, ta bisti fatu di grasa, ta munta kar di grasa, tilifoni, konputador, internet di grasa. Tudu koiza ki Presidenti di Repúblika ta uza é di grasa. É Stadu di Kabu Verdi ki ta da-l, é nos ki ta da-l, pamodi Stadu é povu. I tanbê Primeru-Ministru, tudu kustu di guvernu di Kabu Verdi é tudu di grasa. Ulisses ka ta tra dinheru di se bolsu pa el poi na guvernu, José Maria Neves ka ta tra dinheru di se bolsu pa poi na guvernu. Ninhun des ka ta tra. Ma nos imigranti, nu ta tra dinheru di nos bolsu nu ta poi na Kabu Verdi. Agora go dja fika un vísiu ki nos imigranti ki ten ki responsabiliza pa miséria di Kabu Verdi, pa prubléma di Kabu Verdi. Óra ki da prubléma, ta koredu pa imigrason. Óra ki prubléma rizolve, nu tradu avion, nu tradu barku, nu podu troka di papel, subidu presu di, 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 di bidon, presu di kontentor, presu di karu, nu podu 210 kontu riba di nos konta. Nhos odja, imigranti ta da dinheru pa Kabu Verdi, ta manda dinheru pa banku, ta dipozita dinheru na banku, ta faze konstruson di kaza, ta da postu di trabadju, ta manda karu ki ta da lavador di karu ta ganha, i mekaniku ta ganha, i, i, i suguru ta ganha, i INPS ta ganha, i i NIP, NIP, ka? NIP ta ganha, tudu finansa ta ganha. Tudu ki emigranti ta faze pa Kabu Verdi, Kabu Verdi ta ganha. Tranzison di dinheru ten un taxa ki nu ta paga ki es ki ta ganha. Tudu koiza ki emigranti ta faze pa Kabu Verdi, emigranti ta da Kabu Verdi. Anos nu ka ta, nu ka ta npista Kabu Verdi. Imigranti ka ta pista. Ulisses Correia Silva, kantu da prubléma na São Vicente, el ba npista 10 milhons di dóla na Banku Fundu Mundial. Banku Mundial. Enpristadu 10 milhon di dóla, ki é ka dadu nau, é enpristadu. Banku é kria un dívida pa Kabu Verdi. Ma imigranti kantu manda koiza pa São Vicente, imigranti ka ba npista na nomi di Kabu Verdi nau. Ten imigranti ki li ki ki npista, ki tra dinheru se kreditu kart, kreditu pa el manda koiza pa Kabu Verdi, ma ki ta paga nos kreditu é nos. Ulisses ka ta paga kreditu, Ulisses ka ta paga banku. Dinheru go nen ka sabedu na undi kamba. Ago nu kontinua. Ulisses Correia Silva debe txomadu atenson. Guvernu di MPD, é nhos ki é responsável. Dinheru pa resolve prublema di Tarrafal i Calheta São Miguel i tudu. Ka ten nunhun dodisi li nau. Agora, gentis, kenha ki kre ajuda, bu ajuda. Si bu kre ajuda, N ka ten nada faze. Ami N sa ta mostra algen ki uza nha nomi, ki pon na Facebook ta fla-m pamodi nu ten obrigason nos dijital di ajuda Kabu Verdi. Ami N ka ten ninhun obrigason di men pidi dinheru pa manda pa pa Tarrafal, pa bandidus ku ladron ku kuruptus ba kume. Abo nu ka odja-l na São Vicente? Ah, nu bai. Dispos, na undi Kanbra Munisipal di Tarrafal i di Kalheta São Miguel. Gosi li es ta bira pobri. Kanbra Munisipal di Kalheta i di Tarrafal i di otus lugar ki tivi prublemas, nhos é responsável di puder munisipais, adiministrativu di munisipais. Presidenti di Kanbra i tudu veriadoris é responsável di nhos konselhu. Anho nhos votadu pa nhos ser, pa nhos administra. Anho nhos ka faze uma kanpanha, nhos ka faze tudu pa nhos ganha. Kel di São Vicente tanbe un mesma koisa. Abo pa ke ki nu sa poi kanbras ki ka ten kondisons di guenta nen ku un txuba ki ta straga strada? Nton nu poi imigranti, nos imigranti ba fika presidenti di kanbra, nu bai ku nos guvernu, nos dijital nu toma ki si txuba ben nu ta poi kamion, nu ta poi barku, nu ta poi tudu. Pamodi? Si es es ta faze tudu filmi pamodi es sa ta ba rizolve prublema di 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 Tarrafal, di Calheta, di São Vicente, di Maio, di tudu kes kanbra munisipal. Es na kanpanha es ta mostra ki es es é super omi, es é omi más intilijenti ki ten, tudu algen ta kore, ta post publisidadi pa li, publisidadi pa la. Dispos nen un pidi es ka pudi da. Nhos tene sentidu? Agora, dispos tanbe ta bai sin. Kanbra munisipais gosi ta bai pa diputadu. Na undi diputadu? Abo diputadu ka ta sta 72 diputadu na parlamentu? 72 diputadu na parlamentu é so pa kume dinheru di algen? Pamodi ki tudu kes 72 diputadu ka ta rinka 100 kontu kada un des? Bu ta faze 72 ves 100? E ta da-u 7200 kontu, ka? 72 ves 100. É ka sin ke ta da? 50, je, no pa, 72 ves 100 e ta da-u 7200 kontu ki ta entraba pa rezolve prublema di Tarrafal. I ta judaba na prubléma di Tarrafal pa famílias, pa famílias di Tarrafal i di Calheta São Miguel. Kuzê ki diputadus, 72 diputadus sa ta faze? Ah, subsídiu, inda es ten subsídiu, es ten viajen, es ten, es ten tudu kuza pagu. Es ta xinta na parlamentu, nunhun, anos é pa nu kóre pa diputadu, é ka pa kóre pa Alex, é ka pa kóre pa Jailson. Alén ki Jailson sa faze se GoFundMe, dja nhos obi li. Kel-la é bu responsabilidadi. Ami N ka sa poi dinheru pa ningen. Si N krê ajuda, N ta ajuda diretamenti pa família ki ami N krê ajuda la na Tarrafal. Ki N ta ki N ta odja se prubléma, N ta papia ku el, N ta fla si N krê ajuda-l, N ta ajuda-l diretamenti. Ma mi N ka sta ben da pa dodu pa mi N poi dinheru na mon di ningen. Pamodi Seba, Seba foi grandi izénplu di dinheru pa Kabu Verdi. Seba foi un disgrasia i bondadi au mésmu ténpu. Pamodi Dja txeu imigranti dja korda. Ten un sinhor ki tinda sa txora se 500, 500 dóla ki reseba 50 kontu. Imajina, e ben faze live, Rui Semedo faze live ki reseba 50 kontu. Gente, 50 kontu na un koitadu e ta kume kantu mes? Nhos risponde-m. Nu kontinua. Anos é milísia digitais ki es fla-nu. Dispos, diputadus di parlamentu ka ta sta dentu di parlamentu ta da xou. Di paicv, di UCID y di mpd. Nhos nton anho nhos ka ten sirbintia pa nha pa nada nton? Gentis, ami nsa fala na jeral. Presidenti di asenbleia, visi presidenti di asenbleia, kel tudu leviandadi ki nhos ten anhos nton anhos é koitadu nton asi? Abo gosi li na parlamentu é pa tudu diputadu djuntaba kabesa kada diputadu traba un mes di se vensimentu pa daba pa Tarrafal y pa I pa Calheta São Miguel. Nton diputadu é tudu formadu. Na modi? Diputadus formadu. Agora, ami ki ta korta sinora, ki ta korta sabola, ki ta korta e tumati, ki ta korta pipinu, ki ta trabadja mo duru dentu di na undi N ta trabadja. Agora, go, mi go ki ta ganha nha poku di dinheru, N ten renda, N ten suguru, N ten nha karu, ma nha karu é ku banku, N ten kumida, N ten dos fidju, un na Merka, un na Purtugal, tudu dos ta studa, un ta faze mestradu, ki óra ki é fronta é mi ki ta pidi dinheru, é mi ki ta sa kel. N ten kel otu na ki ta sta na Merka li, el sta pripara pa la pa kuléjiu, mi N sta so ta djunta dinheru pa ver si N ta djuda-l pa el pode bai midjór. Governo e diputadus di parlamentu nton kel fatu ki nhos ta tene dentu di parlamentu nton ka ta bali pa nada. Nhos responde-l, Abo tudu kel bazofaria ki diputadus ta sta dentu di parlamentu nton ka bali pa nada, nhos ka ta sirbi pa nada. Na modi? El digo, Xa-m mostra nhos un koiza di du sentidu di umanismu. Ninhun diputadu ka tive un inisiativa dentru di parlamentu pa es kria un organizason dentru di parlamentu ki tudu vensimentu di un mes di diputadu ta djuntadu, ta ntregadu, ta distribuidu pa kes famílias karensiadu en funson alimentar. Kel ki meste konstrui kaza ku koiza pamodi otu kaza ronba, otu kel-li, ta ta ten tudu algen na terenu ki ta pode konstrui kaza. Pamodi kes kaza sta fetu é pa torna konpu, pa poi tetu, pa konpu paredi, pa konpu rua, kuzas di kazas, ka sin? Saku simentu, areia. Ninhun diputadu ka ten kabesa pa pensa kel-li. 72 diputadu ka ta pensa un. Dianti 72 diputadu pa ka ten un diputadu ku kabesa ku Alex tene li pa es pensa pa es fla si no para i i si N sta la i N ta marka un enkontru un email pa tudu diputadu diputadu nu tene prublema na Santu Anton na Santu Anton na Tarrafal i na i na Calheta de São Miguel kes ki é mas afetadu kes ki é lugaris mas afetadu nton N sta faze un proposta li nos tudu ta sina. ki vensimentu ka ta entra na nos konta. Kel vensimentu entra na un konta fitxadu. Kel konta é un konta ki ten asinatura di X algen ki ningen ka ta roba. Ka ten robalhera. Kel vensimentu ta bai pa kel konta. Kel konta é pa ba kunpra kumida, agua i saku simentu, kes pa ajuda famílias karensiadu. Anhos é diputadu nton? Anhos é diputadu fobadu? Anhos é diputadu, anhos nhos sta na parlamentu so na filmi ta diskuti 90 ku 2000. Ta diskuti barajen fetu pa kel-li, nhos ta diskuti, anhos é, anhos é sô pa nhos manda bóka, kel-li ki manda bóka, anhos gósi nhos ka ta djuda. Agora, kuzê ki povu ta faze? Povu en vês di kóre pa diputadu, ta kóre pa Alex, ta kóre pa milísia dijital. Nu kontinua. Di diputadu dja nda nhos ka un di veriadoris di kanbra. Vereadores di Kanbra, es es konxe ses konselhu. Kantu ki é vensimentu di un vereador di Kanbra? Pamodi ki tudu vereador di Kanbra ka ta tradu 50 pur sentu na Tarrafal i tanbe kel di Calheta, di tudu kes vereador, 50 pur sentu di ses vensimentu pa kusta pa ajuda kes di stragu ki ovi na Calheta, São Miguel i na Tarrafal i na kes zonas más afetadu? Abo viriador ka ta mora la? Abo viriador é ka nhos família? Abo viriador nhos ka ta odja-l tudu dia la? Abo viriador nhos ka ta marka reunion ku el? Viriador ka ta sta na karta da pa riba ta da pa baxu? Viriador ka ta sta na kanpanha ta bati na porta di bu kaza pa bu Da-l votu. Vereador, kuzê ki vereador sa faze? Gósi li vereador tudu é fobadu. Na Kabu Verdi, governantis tudu é fobadu óra ki da prubléma di kel-li. Óra ki ka da prubléma, bu ta atxa-s tudu ben bistidu, ben kumedu, tilifoni, portátil, karu, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Óra ki da prubléma, ninhun vereador ka ta. Pensa pa fla si, no para, nos tudu ta tra 50 pur sentu pa nhos ki ta paga nhos veriador i diputadus di nhos zona e kel munisipiu. Abo ken ki ta paga veriador? Si ka tinha kel, si ka tinha Tarrafal nhos staba la? Si ka tinha populason na Tarrafal nhos staba la? Pamodi ki ka ten veriador i kanbra munisipal la riba txada ki ta sta so kabra ku buru ku koisa ki ka ten nada? Pamodi ki nhos ka ta sta la? Pamodi ka sta ser umanu la, ka sin? Pamodi kabra ka ta vota, kabra ka ta ba ospital, kabra ka ta viaja, kabra ka ta bende produtu. Ah, besta ku buru, ku, ku galinha matu, ku kes tudu kuza ki nhos fla nhos tene. Kela, kes la ka ten vereador, ka ten kuza, ka sin? Ma anhos, si anhos é vereador, anhos é diputadu, anhos é ilejedu, nton nhos ka ta ajuda koitadu? Pamodi kaza di vereador ka bai na txeia. Kaza di diputadu ka bai na txeia, kaza di primeiro ministru ka bai na txeia, kaza di membrus di guvernu ki é ministru, kes 22 ministru ka bai na txeia, kaza di José Maria Neves ka bai na txeia. Ninhun pulítiku ka sufri ku txeia. Nhos ka ten kustu ku txeia, ku prublema ki da. Ki ten prublema é koitadu ki tevi prublema. Agora mi, li na Merka, anhos na Kabu Verdi, Ke so pa munta karu pa ba ti Tarrafal o algen ki ta mora dentu Tarrafal kel dia ta so bu abri porta bu kaza bu da bo bai dentu di sidadi o bai dentu di konselhu nhos ka ta ajuda ke so pa ba banku pa tra dinheru pa nhos fazi un kuza pa nhos inkontra pa nhos fazi reunion pa ajuda ago mi na Merka pa mi entra na Facebook Pa mi N faze live, pa mi N papia pa algen ki nen N ka sabe na undi izisti, na Holanda, Fransa, Inglaterra, mi N ka sabe kenha ki ta poi dinheru pa da-m dinheru pa manda pa Kabu Verdi pa koitadu pode ba faze paredi di se kaza. Abo la na terenu ta rasebe montanha di dinheru tudu di grasa bu ka ta faze ninhun inisiativa di rekolha di dinheru pa ajuda. Agora nu ta kontinua mas, dja N fla nhos. Primeiro-Ministro, Governo di Cabo Verde, José Maria Neves, Presidente da República, Câmaras Municipais e Presidentes, Deputado e Vereador. Agora não é ngoigo. Na undi partido político? Na undi sta PAICV? Na undi sta MPD? Na undi sta o CID? Anhos é partido nton di kuzê? Abo, Calheta, São Miguel é cheio de MPD. Hã? Tarrafal é xeiu di MPD, Calheta São Miguel é xeiu di PAICV e também Tarrafal é xeiu di PAICV. Anhos kel tudu filmi ki nhos ta faze na kampanha di partidu, viva MPD, viva PAICV, viva kel povu dodu na rua. Agora gosi nhos ka ten dinheru pa nhos ajuda povu. Nhos sta brinka ku povu di Kabu Verdi, ka sin? Partidus di Kabu Verdi, nton, tudu é fobadu. Gosi pulítiku bira tudu fobadu. Gosi é pulísia dijital ki sta ta ben sokori Kabu Verdi, ka sin? Nu kontinua. I di partidus pulítiku nu bai. Undi enbaixada e konsuladus di Kabu Verdi? Enbaixada e konsuladus di Kabu Verdi aes é inpurtanti na diáspora. Ago, Alex é más di ki enbaixada? Alex, Alex, Jailson, Seba, Yuka, Zé Luís, Fildji, tudu kes algen ki es poi na fotu, ka? Tudu kes algen ki poi na fotu, Putu di Zinha, tudu algen ki anos é di, anos é milísia dijital. Gósi nos é ka milísia, anos é influensiador dijital. Nu ten Oracy na Kabu Verdi, nu ten tudu kes minis ki ta faze vídiu di komédia, tudu algen, anos é influensiador, ka? Anos gósi li, anos nu trokadu di nómi. Gósi Ulisses ka ta txoma-nu di milísia dijitais, gósi el ta txoma-nu di influensiador. Nhos sa ta odja menti di algen mo ki ta funsiona? Kabu Verdi é sin nton? Abo bu ta trokadu di nómi di akordu di nisisidadi di nhos? Na modi? Abo nos é milísia. Sta algen na tribunal, sta algen ku kexa labantadu. Sta algen ku munti prubléma pamodi vídiu dijital. Abo nhos ka ta fla nos anos é so prubléma ki nu ta leba pa Kabu Verdi. Abo ki dia go ki prubléma ta torna na soluson? Nhos risponde-nu li. Pamodi di Son Visenti nu odja. Nhos odja kuzê ki da na Son Visenti. Ki guenta família ami so na nha grupu nu tevi kuazi dja Agostu, setenbru, outubru, agostu, setenbru, outubru. Inda ben entra na fin di fin di prinsipiu di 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 nuvenbru. Nu da kumida tudu dia. Ta dadu almosu, ta dadu pa jantar na Son Visenti. Nen ka ku dinheru txeu. Kustu di kel rifeison ki Nos nu ta daba ke na na trabadju ke mi sa fazeba djuntu ku prisizamenti ali César César Gomes li sin li ke di Cabo Verde nos 3 i Sokol es tinha un kustu ami N konsigi xa N odja N konsigi 1 2 3 4 kuazi 3 mil o 4 mil dola N ka ta lembra muitu ben ki ta da 400 kontu 300 i tal kontu 300 i tal kontu total total tudu dia ta ba dada kanja arroz com todos i sopa i tanbe mas otu kuza la ki nen ka sabe kuze. I nhos odja li go, i kustu era 10 kontu pa dia pa pode alimenta algen ki N ka konxe. Ami N ka konxe kes algen la. I tanbe Tuninhu disloka bai ti txiga Son Visenti e juda monti koitadu ku se dinheru. Tuninhu é ku se dinheru. Muito bom. Tuninhu, N ten admirason pa bo. Dispos, Seba ku Ze Luis toma montanha di dinheru. Da ala prublema la ki na Son Visenti, pamodi es es ba Son Visenti. Ze Luis ten un organizason, Seba toma 200 i tal mil dola. Seba, N ka sa faze vídiu kontra bo pa N ka ben distrui-u nau. Pamodi si voz di povu N panha tudu kuza N poi riba di meza pa N faze live pa bo Ami é ka Jailson nau ki ta sa ta diskuti ta leba ku traze nau Pamodi nhos dos nhos ta fika ta faze live kontra mi Ami N ka ta faze keli nau N ta mostrau na undi bu dinheru ba para Bu ta fika boka abertu N ta traze-u un fixa interu di Son Visenti N ta poi riba di meza N ta mostra-u. N ka, é ka fla-fla nau. N ten algen na terenu pa tudu kau. Si pulítikus ten medu di toka-m ki fari bo ki ben fla gosi li ki tudu kes algen ki di redi sosial ki fla pamodi roba, pamodi kel-li pa ben ajuda Starafal. Abo bu ajuda? Kantu dinheru ki fika? N ka sa ben entra na bo, ma nu pasa pa la pa ka ben kansa kabesa ku bo. Po mi mi ka ti bu irmon fazi live kontra bo. N ka sa ben kansa kabesa ku bo. N ka ten tenpu propi pirdi ku bo. Sa ntende? N ka ten tenpu pirdi ku seba nau. N ka ten tenpu. Pamodi mi nha mundu é otu mundu. Ami N sta na otu na un otu kuza ta bai. É ka kison pa mi midjor ki el nau. Nu sta na dos kaminhu diferenti, ok? Nu dexa pa la. I nu odja izénplu di di mandadu avion pa Son Visenti, mandadu sal karagadu di produtu di Mérka, mandadu midikamentu, midikamentu tudu ka txiga, pamodi guvernu di Kabu Verdi é un guvernu bandidu i koruptu. Podu dinheru, mandadu 130, 130 mil dóla, mas mas ka se kantu mil dóla ki dadu di na tui, tudu kes kuza ki dadu, Kanbra Munisipal, dinheru di tudu manera ki dadu pa Son Visenti. Na undi dinheru bai? Gentis. Poi dinheru na mon di kabuverdianu é prubléma, N ta garanti nhos. Pamodi prubléma? Ami N pega dinheru, es manda-m dinheru, primeru manda mil i tal dólar, axu eu, mil i tal dólar, mil i tal dólar, sin, mil i tal dólar. Ma sin ki N pega kel mil i tal dólar, N ka xa djunta nau. Mi N ka xa djunta nau. N pega kel mil i tal dólar, dipôs di live, na un live N faze mil i tal dólar, N sai di live N manda César Gomes, César Gomes kel otu dia labanta, kumida sta na méza dja. Dispôs N torna faze un dadu más mil i tal dólar. Dispôs N faze un dadu más 800, más 700, un koisa asin. N ka sta lenbra númeru izatu. Má tudu ki N faze, N faze post, N poi na Facebook, txiga César ta faze live, ta da mininu kumida, ta da algen kumida. Ami é di kes algen ki faze trabadju ku poku dinheru ku más rendimentu di ken ki dadu montanha di dinheru. Pamodi kuzê? Pamodi sin ki dadu dinheru kel otu dia mê, kumida sta na méza na Kabu Verdi. Na méza. César ta manxi na banku, ta labanta dinheru, ô na West Union ta labanta dinheru, kel óra txiga, ba faze kónpra, poi na méza, algen ta kume diretamenti, sen perde ténpu. Ami N ka meste faze 20 mil, 30 mil pa me manda, nau. Kel-li ka ta da óbra, pamodi kriolu é ladron. Kriolu é un povu ladron. Óra ki dinheru djunta txeu na mon, el ta da-u kel sensibilidadi pamodi bu pode tra un xis. É sin, óra ki bu krê ajuda, Bu dadu 2 mil dóla, manda-l kel óra. Bu dadu más, bu dadu más, más 3 mil dóla, manda-l kel óra. Bu dadu más 500 dóla, 600 dóla kel dia, manda-l kel. Bo bu ka pode dexa dinheru djunta. É midjór bu paga asi di ki bu fika ta djunta dinheru ti apara 200 mil dóla la seba ta txomadu sô di ladron. É ka sô seba nau. Sta un monti di algen ta txomadu di ladron ki ka sa podu na Facebook. Ma es kuza li inda ta ben da más prubléma pamodi un monti di algen toma monti di dinheru ki ka sabe di dinheru na undi bai. Ka ten ningen ki ta fla-m Alex robas. Tudu kes algen ki da dinheru na Voz di Povu, ki nen nhos ka li, se ba fla sin pamodi se ba fla sin, Alex faze dadu so mil i tal di skudu. Ma nha mil i tal, mil i tal, mil i tal, mil i tal dola. Ki influensiador, un papiador, un kel-li, kel-la. Ma nha dinheru bai fepu. Kumedu fepu, koitadu kume del fepu, bebe agu, ti agu. Ami nha poku dinheru ki N dadu txiga, djentis, ti ami N tra di nha bolsu N poi pa pa pode ajuda-s. Ok, muitu bon. Ami nha dinheru bai boka, ami N ka misti ten txeu dinheru pa ka txiga no. Ami poku txiga ti resta, ai es go ku txeu ka ta txiga. Kel-li ki é dor di kabesa. Inda ti inda sta na prujetu. Dja ten Gentis, ki olha pa baixu studadu Un gaju ki ti inda tene dinheru di djuda São Vicente Seba, seba, abo di bo, seba, abo di bo é filme forti Kel dinheru li ke ten txumbu Inda algen ta djuda Tarrafal mas primeru ki el pa djuda São Vicente dispos di 2 mes i tal pa 3 mes e nu ten janeru dja nu ten setembru outubru dja nu sta na fin di nuvenbru kuazi inda inda ajuda ka txiga txiga ki ajuda ki txiga saku simentu Fogon, uns xis fogon, fogon zete, ka fogon no. E, e, e mo ke sa fal, se txomal di, mo ke sa txoma kes na kau, kapin, e kapin kas no, mo ke sa txoma kes pikinoti ki tinha antigamenti. Mo ke sa txoma kes fogon, un nomi si. Nhos skreven eli, jent, jent, nhos skreven pa N pode oe. Jent, mo ke sa skreve nomi di kes, di kes, di kes, e. Kes fogon pikinoti, fogon prima, fogon prima. El da xis fogon prima, el da sa aksidenti, el da xis fogon prima, kai da un xapa, xapa pa kubri kaza, xapa pa kubri baraka, xapa di bidon. Abo, algen inda ta rabadja dinheru pa tarrafal. Se ba, se ba, bo ka ten vergonha go na rostu, no, se ba. Se ba, bo ka ten vergonha no, mo. Abo é un omi sen vergonha propi mo tanbe pur isu ku tene kel barba bo ka ten vergonha propi fogo primo abo dizastri di São Vicente abo inda tene dinheru di dizastri di São Vicente inda bu sta na planu di ba ajuda kila nka sabi se ba nsa ta ri ma nsa ta ri e kila é ka bon surizu no. Ki ti kes intxiu di ladron, kes intxiu di tudu kuza. Nu pasa riba di seba. Kunpra apartamentu. Fladu serba. I Fernando Costa, nhos odja li. Nhos odja. É ka mi ki fla, djentis, pa nhos ka fla ma é mi ki fla. Fernando Costa fla se ba dja kunpra apartamento la Palmarejo. Gente, Tarrafal ta djudadu primeru di ki São Vicente. Kel enxerera, mas nu pasa riba del. Gente, inda ka termina no. Nton, kuzê ki nu sa ta odja? Nu sa ta odja un diskontrolu mental di kabuverdianus. Dja N fala di prizidenti di primeru-ministru, dja N fala di guvernu, dja N fala di prizidenti di repúblika, dja N fala di kanbra munisipal, prizidentis di kanbra munisipais, dja N fala di diputadus, dja N fala di veriador, dja N fala di partidu, dja agora di enbaixada. Enbaixada i konsuladu, la ki N paraba. Gentis, nos enbaixada i konsuladu di Kabu Verdi, Nton es es ka ta sirvi pa nada. Alex ten mas voz di ki embaixada i ki konsuladu di Kabu Verdi na komunidadi, voz di povu. Jailson ten mas voz di ki embaixada ku konsuladu di Kabu Verdi na se kanal. Putu di Zinha ten mas voz di ki embaixador di ki konsuladu di Kabu Verdi na diaspora. Ah? Yuka ten mas power di ki embaixada i konsuladu di Kabu Verdi. Ah, tudu embaixada di Kabu Verdi, konsuladu di Kabu Verdi, ki es podia kria un programa pa ajudaba Tarrafal i São Vicente. Tarrafal, Tarrafal nes momentu, ka Tarrafal i Calheta, São Miguel. Gentis, tudu nos, Tuninhu nton, Tuninhu ten mas dinheru di ki nos tudu, Tuninhu sa fazi dinheru. Oracy, Oracy la Kabu Verdi tene mas puder di ki embaixada i konsuladu di Kabu Verdi na stranjeru. Ka, eli, gente, nhos obi kuzê ki sa ta fala ku nhos i pamodi Kabu Verdi é pa ba studadu. Oracy ta vive na Kabu Verdi, la sa frenti, ka? E ten se prugrama. N ka sa fala mal del, so pa nhos ntende. E ten se prugrama. Ael e ten mas influensia, e ten mas puder di ki tudu enbaixada di Kabu Verdi fora di país. Po, enbaixada tudu di Kabu Verdi ten ki sta fora di país, na Europa e na Merka. Djentis, keli keli é koizas absurdu. Nhos ka oia kuma nu tene pa skerda bira pa ndreta, pa ndreta bira pa skerda. É sin ki e bira, kabésa bira pa baxu, pé bira pa altura. Ki dia ki, ki un, ki un milísia dijital ten má puder di ki enbaixador mas di konsuladu, ku konsul? Nu ten más di 40 konsul, nu ten más di 20 enbaixada spadjadu na mundu interu. Agora, gósi es ta ben pidi apoiu a nos. Ki es ta txoma-nu di milísia, di doidu, di stúpidu, di ka ten skóla, di ka ten konhisimentu, pamodi Ulisses é más inpurtanti, Zé Maria Neves é más inpurtanti ki nos, es es ka ta liga-nu, es ka ta liga-nu. Gósi ku nos ku ta ben faze papel diputadu, tudu kel filmi ki es ta sta nel, ki es ta sta di fatu, nton algen di fatu di Kabu Verdi tudu é fobadu. Nhos sta na brinka trosa ku algen, ka sin? Nu kontinua. Undi sta enprezárius na Kabu Verdi? Luís Monteiro, kel li vídeo li ta bai pa nho, pamodi é nho ki faze kel post. Na undi empresário, bu irmon é empresário acho eu, Vitor, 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 Vitor di nos, bom gajo. Vitor é empresário e é, é ten txikero, pusilga la na Tarrafal, ki é ta kria porco e tudo mais, ki é dono di Vilu. Di Filu ou Vilu, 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 ya, acho eu. Ma Vitor é bom gajo, N ka sa kulpa Vitor não, nhos obi, N ka sa kulpa Vitor, N sa ta fala num manera konsienti, Vitor, I love you so much, abo é um bom algen, bu ten um grandi vizon, ka abo sempre abo é edukadu, desdi rapazinhu, i ka abo abo é um gajo ki kria na um família dretu, N ka ten Vitor Barreto, bom gajo, N ka ten nada kontra bo não. Ami, ami é bo tudo hora. Ka mi n'konxeu, bu konxeu, bu sabe, tu, nu, nu sabe, nunka nu ten problema. Bo é espetacular na algen. Ma tudo kes empresário ki sta dentro di Cabo Verde, kenha ki ta da empresário dinheiro? N ka sa fala di Vitor, N sa fala na geral. Kenha ki ta paga empresário? É ka povo di Cabo Verde. Kes empresário ki sta na São Vicente, na, na Tarrafal e na Calheta São Miguel, não di donos de hotéis, não di donos di pensão, não di donos di restaurante, não di donos di loja. Non di donus di iasi, non di donus kes algen ki ta faze dinheru ku munisipiu, non di nhos, non di enprezárius. Enprezárius ta trabadja ku dinheru. Alex é ka enprezáriu. Alén ki N ten nha biznis na Mérka, ma mi é ka enprezáriu na un nómi grandi si ka. Ami é ka enprezáriu. Onti N ta agradese i Zé i tanbe Sandru pa kel ekipa ki es traze, Nho Nani i tudu es ki ben toka kel organizason. N bai la N tive, N pode panha tudu kel dinheru mandaba pa Tarrafal ki N ba vende, ma N ka sta manda nada pa Tarrafal. Dia ki da-m na kabésa, N odja un família ki meste, N ta ajuda. Mi N ka sabe manda nada pa Tarrafal. Txentsa, mi N ka sabe manda nada pa Tarrafal. Si abo bu kre manda, bu manda. Ami N manda pa São Vicente, N da kumida, kili kela São Vicente fika mariadu. Gósi li é óra, xa-m tra kili, pamodi são kel denti di baleia li é pizadu. Gósi li é óra, é óra di pulítikus toma vergónha na róstu. Pulítikus pobri. Ulisses é algen más pobri ki izisti di Kabu Verdi. Ku dinheru na pobreza. Ami komu primeru ministru ku dinheru ma Ulisses tene la, nen N ka ta daba xansi di ben di ben pididu kes influensiador dijital. Logu N ta rinkaba un xis milhon pa un pa Tarrafal i pa koisa ta resolveba prublema. Ma es é ganansiozu. Ah, nu kontinua, enprezáriu. Pa ke nu ten enprezáriu na Tarrafal? Pa ke nu ten enprezáriu na Calheta São Miguel? Pa ke nu ten enprezáriu dentu di Ilha di Santiagu? Pamodi ke nos ki sta na stranjeru, na Merka, na Europa, nu ten ki ajuda ken ki sta la Kabu Verdi si nu ten enprezáriu dentu di Kabu Verdi? Na undi ke xinês? Xinês sa ta faze milhons i más milhons, más milhons, más milhons tudu dia. Es sta na Tarrafal, es sta na Calheta São Miguel. Nhos ba pidi xinês. Agora nhos odja di bo. Nu ta djunta dinheru, nu ta manda pa dadu kumida. Na undi ki kumida ta kunpradu? É na loja xinês. Ker dizer, enprezas ta faze dinheru ku nos doason ki nu ta da, ki é dinheru ki nu ta da pa ajuda família. Enprezas ta faze dinheru ku nos. Ki enpreza gosi sta la na terenu, es ka ta mete nenhun pó. Es ta fika paradu pa imigranti manda dinheru, dispôs ta kunpradu kantu saku di arôs, kantu baion di óliu, kantu kel-li kel-la. Es ta rikise riba di nos kusta na mizéria di povu. Pamodi ki kes enprezáriu ka ta djunta na ilha di Santiagu? Tudu enprezáriu, asosiason di enprezárius di Sotavento i tanbê kel di ilha di Santiagu, es ka ta djuntaba, es ta fazeba un fundu, kada un di es poi 10 pursentu di ses ô 5 pur sentu, ô 2 pur sentu, ô 3 pur sentu, poi dinheru txeu, asin. Es ta djuntaba, es ta mandaba kamion más kamion di kumida pa pa Tarrafal i pa Calheta São Miguel, pa distribui família. Pamodi ki es ka ta faze kel-la? Nhos responde-m, nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m. Kabu Verdi sta kabésa baxu. Kabu Verdi, agora gosi sa ta ben priokupa na ataka Alex na Facebook, ma mi N ta faze, gentis, Voz di povo Abo ken ki ta paga dinheru di mensal pa voz di povo? Ningen. Un algen ki sta li sin i ki ta fla-m e ta paga mensal pa el sta na nha prugrama. N kre odja un algen ki sta li na live, nhos tudu imigranti ki sta li. Nhos ka ta paga-m, ago N ta ben pidi nhos dinheru pa manda pa Tarrafal. Ami nha tempu ka bali, nha internet ki N ta paga ka bali, nha tilifoni ka bali, nada di meu ka bali. Agora na kel tilifoni ku nha internet ku nha tudu kuza N ten pidi dinheru pa ba pa ajuda Santo pa ajuda Tarrafal, sabendu ki nu ten guvernu ku tudu kuizas tudu kuza la xintadu na Kabu Verdi. Nu ten kambra, nu ten veriador, nu ten diputadu, nu ten guvernu, nu ten partidu, nu ten enprezariu, nu ten tudu. Agora nu kontinua. Dispos go na undi igreja Kantu milhons ki Igreja Katólika ta faze na Kabu Verdi anual? N kre sabe kel kiston li. Igreja ten Igreja Katólika Apostólika Rumana é instituison ki más ten txon na Kabu Verdi. Kantu algen ki sa ta móre, ki sa ta fazedu, bu ta inkumenda korpu? Bu ta faze misa di seti, misa di mes i misa di anu. Kantu dinheru ki ta entra na igreja katólika so na kel-li. Dispôs bu ta paga batizadu, bu ta paga krisma, bu ta paga kazamentu. I ten kes fésta go padroeira ki é di juíza ku juízu, ki é dinheru ki ka ta kaba. Primeira dama, sugunda dama, tudu kel-la ta pagadu. Na undi ki dinheru ki ta dadu pa igreja katólika, tudu fiéis tudu dumingu ta ba poi dinheru na igreja katólika. Na undi dinheru di igreja katólika ta bai? En vez di Luís Monteiro i tanbê kes algen ki sta ta ben pensa faze GoFundMe, mo Jailson faze, N ka ten nada kóntra Jailson pamodi é se responsabilidadi, é se kabésa, é se juís, el ta responsabiliza pa el. I Igreja Katóliku ta fika tudu kaladu, nhos ka odja? Nu krê odja Igreja Katóliku pa rinka un montanha di dinheru, pa bende un txon pa poi dinheru pa kel-la. Igreja Katóliku é un milionáriu déntu di Kabu Verdi, nha genti. Nhos risponde-m. Txa-m bebe agu pa. Kumida ki N sa kumeba. Gente, Igreja Katóliku nunka tra un sentavu pa ajuda koitadu. Na São Vicente nu ka Igreja Katólika mexe un sentavu, N sa fala dinheru, pa el tra un dinheru en kuantidadi. Gente, é inadmissível. Nu ten bispu na São Vicente, nu ten arsebispu na Praia. Nu kre sabe na undi dinheru di Igreja Katólika ta kanpa. Ok? Nu bai. Reinu di Deus, Tistimunhu di Jeová, Adiventista i Nazarenu i Batista, tudu kes igreja ki ten dentu di di Praia ô dentu di Ilha di Santiagu ô na kes konselhu la, ninhun des ka ten dinheru di ajuda ku un parsela pa koitadu. Mi N ka se mi N ka se kuzê ki sta pasa na Kabu Verdi. Igrejas di Kabu Verdi, ki ta sta na Kabu Verdi, gentis, nu ka ta odja-s na ninhun trabadju di poi dinheru pa ajuda koitadus i ses fiéis. Ten algen ki é Tistimunhu di Jeová ki sufri na São Visenti? Nu odja algun prugrama di Tistimunhu di Jeová? Nu odja algun prugrama di Adventista? Nu odja algun prugrama di Katóliku? Nu odja algun prugrama di Nazarenu? Nu odja algun prugrama di Batista? Nu odja algun prugrama di Reinu di Deus? Nu odja algun prugrama di tudu kes igreja ki ten? Ami N sa ta dimira modi sta na trena Elvis Barros. Elvis Barros, Adventista sta na trena. Ah, ya, ok, pronto. Se Adventista sta na trena. Adventista é un igreja, un kuzinha diferenti. Mas, ami N kre odja. Ami ka pô fla no. Ami N kre odja dinheru ta podu sima no nu ta poi. Igreja Katóliku nu ka ta odja. Dispôs des live li, nu ta ben oia Dom Arlindo, ô bispu, ô arsebispu, ô u ki for, ô pas, ô padris, ta ben da konferênsia. Nhos ta ben odja. Dispôs di nha live. Nhos ta ben odja gosi di diputadus tanbe ta ben da ses es ta ben kria koisa pamodi mi nta poi nhos lanpida spiritual na kabesa nhos ka odja pamodi live di voz di povu é un live diferenti gosi nu ta kumesa ta odja ministru ta kumesa pensa nu ta kumesa odja vereadores ta kumesa pensa nu ta kumesa odja presidenti di kamara ta kumesa pensa pamodi es es sa tudu ta durmi. Es es ka sabe puder ki es tene na mon. Es es ka sabe. Nu ta lenbraba kantu na Chão das Caldeiras, kuzê ki Zé Maria Neves fazeba? Gentis, nhos ka ta kre pa N papia, má ami N ta papia verdadi. Zé Maria Neves traba 0,5 pur sentu di tudu funsionáriu di Kabu Verdi na finansa, sen autorizason, sen un referendu, sen ningen opina. José Maria Neves tra 0,5 por sentu di vensimentu di kada un funsionáriu di Kabu Verdi ta pasa pa pa finansa. Txan konpodu. Kuzê ki fazedu ku José Maria Neves? Nada. Oh, Elvis, ka difende bu, bu igreja ou di undi ke bo é. Amin, li ka sa faladu. Gentis, nhos obi un koza. Xanpa, Elvis, bu pode ti leva mal. Gentis, ka nhos obi ku ningen na live. Ajuda é pa nu odja. Ajuda é kel ki N faze, ki N da kumida na São Vicente, ki N da nau, ki Sokol da, ki N faze post, N poi resibu, N poi dadu kumida pa 2 mes, 10 kontu pa dia. Ki N faze live, ki é poku dinheru ki N dadu, ma N konsigi da pa 2 mes i otu algen tanbe xinti insentivu na ajuda. É ka só mi nau. Nhos ta ntende? Nos tudu poi na Facebook pa nu odja na undi kes otus algen. Nhos odja Seba poi ses ajuda, ses ajuda é só kela? 200 mil dóla ta da só kela? Zé Luís tanbe nu ka odja muta ajuda podu na Facebook. Gentis, ami N ka odja. Ka nhos, Zé Luís, ka bu leva mal, pamodi mi N sa fala verdadi. Si txapéu sirviu, bu uza-l, si ka sirviu, ka bu uza-l. Mi N ka odja Zé Luís di tudu dinheru ki dadu tanbe pa nu odja ajuda na Son Visenti en materiais, ke kumida ô algun kuza. Mi N ka odja. Gentis, mi sa fla nhos klaru, pamodi mi N ka odja. Pamodi ami N ta sta más na Facebook, N ka kere algen na Facebook. Ami é tudu dia. Nu, nu, nu kumesa odja tudu kes organizason ki manda, ki manda koisa pa Kabu Verdi. Ami é un di kes ki ka txomadu di ladron. Ami é un di kes algen ki ka txomadu ka da dinheru. Kel poku ki dadu, tudu algen ki da fika satisfeitu. I tudu algen kume ti vasilá i papia, fla, Obrigadu, Alex, Voz di Povu, pamodi bu djuda-nu ku kel-li, kel-la, ku kriansa i tudu más. Igrejas di Kabu Verdi, anhos é pa lamenta. Moku igreja di Kabu Verdi é pa lamenta. Mi N ka odja ninhun prugrama di igreja na Kabu Verdi parse na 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 Facebook. Pamodi bo gosta tudu kuza é na Facebook, ajuda é ka na Facebook ta pididu. Notísia ka na Facebook, abo gosi nen tilivizon algen ka sa ta odja. Ta kortadu imajen di tilivizon ta podu na Facebook kel un pedasinhu. Gosi algen ka ten tenpu xinta pa odja dodisi di tilivizon. Gosi é Facebook, é ka Facebook ki sta na moda. Tilifoni tololototo, tololototo, é na dingi digi, é ka sin ki stadu, é na tilifoni. Gosi é na tilifoni ki nu sta. Gosi tudu algen ten se kanal. Bu si kre bu ta ten bu kanal dentu kabu, é so bu kria, bu pega tilifoni bu papia. Nton nu kontinua. Ten más. Di igrejas na Kabu Verdi, N fika tristi pamodi na Son Visenti N ka oia trabadjus di igreja. Ka parse. Oh, i, oh rapaz, nhos obi li, i Ka nu ben insulta algen no. Nu sa ta fala, nu ileva oh i Lovilson Vieira ka nu ben na algen no. Ka nu bai personal pamodi kel é ka personal. Gentis, kel é ka di mamá ku papá ku irmon ku primu ku papia ku kili ku da taki Benfica pa otus banda. Kel é ka kel no. Kel é un nason ki nu sa papia del. Ka nu en briga, ka nu insulta. Nu kontinua. Agora, asosiasons. Di Kabu Verdi na Kabu Verdi. N kre sabe na undi ki sta asosiasons di Kabu Verdi na Kabu Verdi. Gentis, N kre sabe na undi ki sta asosiasons di Kabu Verdi na Kabu Verdi. Kes tudu asosiasons ki izisti. I tanbe kes tudu ativistas, kes tudu podcast ki izisti dentru di Kabu Verdi. Mi N kre, N kre sabe na undi nhos kaba. Pamodi ki nha fotu ba uzadu komu influensiador pa juda Tarrafal? Sabendu ki algen ki N sa ta ajuda otu nen nha, nen ka ta suporta nha vídiu. Ten algen ki ta koba-m, ta fla-m mi manda dor di boka, ami é kel-li, ami é kel otu. Ker dizer, ker dizer, óra di dinheru. Voz di povo é bom. Nhos para. Gentis, nhos obi. Ora ki é di dinheru, voz di povo é bom. Gentis, N sta duenti, I'm sick right now. Nhos diskulpa-m, onti N sta garganta, N sta duenti propi. Ora ki é asuntu di da dinheru, voz di povo i milísias dijitais ta torna Na kofri, na banku, na instituison di Kabu Verdi. Salvason di Kabu Verdi, di koitadu. Ta txoradu, ta mandadu mensajen, kada algen ta manda mensajen, Alex, oji su ta djuda-nu na Tarrafal, oji si ta djuda-nu kili kila. Na un di asosiasons ki ta ba resebe prémiu di méritus. Agora, nu ta bai ma fundu. Tarrafal y Calheta São Miguel deveria Kel-li é un lánpida ki N sa poi na kabésa di Menu Menu, Menu prizidenti di kanbra di Calheta São Miguel Nhos poi Menu odja kel un parti li Menu, bu ka meste odja tudu nha live nau Mi N ka ten nada kóntra bo Fladu bu ta trabadja ben, bu sa faze bon trabadju Bu, bu sta di parabens Sugundu informason ki sta pa mi, N ka sabe nada di Calheta São Miguel. Ma N sabe ki anho é prizidenti di Kâmara di Calheta São Miguel, N ten ta faze post di txeu kuza ki bu ta publika. Muitu bon pa Calheta São Miguel, forsa. Maika tanbe fla di bon prizidenti di Tarrafal. Maika, nhos kontuina bo ku menu i tudu mas. N ka ten nada kontra nho. Ago nu en odja li. Kel-li go mi go ki sa ta da nhos go, N sa poi nhos go lánpida na kabésa. Ami, komu un prizidenti di Kánbra, Menu, Menu y Maika, nhos subi vulumi di nhos tilifóni. Kel kuatu kuza ki N ta fla nhos li, subi vulumi di nhos tilifóni. Djenti, nhos pos odja, ma pa-s odja es ten ki subi vulumi di nhos tilifóni. Nhos obi li. Menu y Maika. Kantanu ki Calheta São Miguel dja ben ta faze festivais ku nhos komu presidenti? Kantu artista dja subi palku di Tarrafal i di Calheta São Miguel? Gosi li, si ami é presidenti di Kambra Munisipal di Calheta i di Santa Cruz i di di Tarrafal, nhos prende spiritualidadi. N ta ba djobeba lista si nhos ten un dossier di tudu artista ki toka na Tarrafal, kel di Tarrafal ki é Maika i kel di Calheta São Miguel ki é menu di kel di Calheta São Miguel. Tudu artista. N ta faze un email, N ta kontakta-s, N ta fla-s kuzê ki kada un di nhos pode faze pa ajuda famílias di Tarrafal i di Calheta São Miguel, purki nhos, nu poi nhos na palku, nu paga nhos dinheru pa nhos ben atua, nhos faze grandi trabadju, gósi li kel públiku, ki é kel povu di kel konselhu ki anos nu kridita na nhos, ki nu traze nhos, nu paga nhos avion, nu paga nhos otel, nu paga nhos subsídiu, nu paga nhos dinheru, nu da nhos tudu, má é nhos trabadju. Kuzê ki nhos ta faze pa kel povu ki ba grita pa nhos, ki ki da nhos, ki pô-nu nos paga nhos? Kuzê ki nhos ta faze? Tudu nhos apoiu, Gil, Beto Dias, Kino Cabral, tudu kes artista, moku artista. Nhos obi. Não, Amilcar, Amilcar Deluxe, calma, mano, calma, decide, não é com calma. Tarrafal tem um festival muito forte, que é três dias de show. E também Calheta São Miguel tem um, tem um festival muito bom. Já não te promove turismo de um vez. É que turismo que essa para vir. Kantu algen ki ta ba odjaba kel xou na Tarafal i na Kalheta Son Miguel ki ta ba leba dinheru pa es, pa kel inventu. Nton gósi li kes artista tudu, si es é 50 artista, bu ta manda email pa 50 artista di Tarafal, 50 artista, é mutu más. Pamodi sô na Tarafal na un xou staba más di 30 artista na un festival. Más di 30 artista. Kel-la é na un festival. Agora imajina go, si 5, 6 festival, imajina faze 5 ves 3. 5 ves 3, 150 artista di Tarrafal. Calheta São Miguel tanbe un montanha di artista. Menu dja ten más tenpu di ki Maika. Di menu dja kre un 500 artista. Bu ta manda-s email? Bu ta fla ki nu sa ta spera un kolaborason di nhos na minimu 10 kontu. Na minimu. Mi mi N ta poi presu. Pamodi mi N ta pagaba nhos 600, 800 kontu, 8000 kontu, otu 300 kontu pa ben toka so so 8 múzika, 10 múzika, 8 múzika, 10 ka ta txiga pamodi tenpu ka ten. Otu é 3 múzika, 4 múzika, otu ta grava un múzika ta subi palku. Tranka fulha, ten ki manda mo Tranka fulha toka na Calheta, toka na Tarrafal. Tudu es. Tudu artista, prego, tudu artista ka ta fika nunhun pa tras. Nobidadi fresku. Kel é fresku propi. This is the fresh one. Kuzê ki ta faze? Kes artistas aes es ta podia da grandi kontributu pa resolveba prublema di finansiamentu. Agora xa N dexa nhos un pergunta. Calheta São Miguel txoma-m pa N ba da formason? Tarrafal txoma-m pa N ba da formason? Câmara de São Vicente txoma-m pa N ba da formason di artizanatu? Es paga-m bilheti pasajen, es paga-m otel, es paga-m kumida, es paga-m algun koisa pamodi nhos obi, ami é diferenti di ki Seba, ami é diferenti di ki Yuka, ami é diferenti ki Jailson, ami é diferenti ki Oracy. Oracy até ta faze Pamodi el é artista, é komédia, kuza ki el ta faze, ma kel-la ka ta da formason. Nunhun kanbra di Kabu Verdi nunka. ka pega dinheru pa fla si, nau, Alex ten un kapasidadi, xa N djobe un trabadju. Prontu, ntende? Trabadju ntende pa tudu ladu, den ki N ben di xou anti. Nhos odja un búziu rikortadu é un kolar. Kel-li tudu é rikortadu. Nhos odja kel anel li. Tudu kel-li é rikortadu. Nhos odja. Nhos odja kel-li. É di un planta. É un simenti di un planta. Nan, tene un monti li, gentis. É ka so kel-la, no. Nhos odja. Kel-li é di osu. Para li. Kel-li é di osu. Nhos odja. Kel-li é di osu. Nu ata odja. N tene un monti, monti trabadju di simenti. Kel-li é un brinku so di strela di mar. Para N tra-l li pamodi é só un kuzinha kuzadu li si mi ka kre sai. Spera N tra pa nhos odja, gentis. E ka kre sai. Xa N djobe. N tene un monti kuza li si. N ka tene, N tene. Xa N panha otu kolar. Apa, ala li. Kel-li é un baleia, denti di baleia. Nhos sabe kantu ki bali kel presu di kel denti li? E bali más di 100 kontu. Kel un presu di kel denti li, kel un kolar li, ki nhos sa ta odja li si li, más di 1000 dóla. Má N ka ta bende-l. Nhos odja tamanhura di kel denti li. Kel-li é koiza ki é pa sta na muzeu. Má N ten otus, ka sin, N ka sta ben entra na kel asuntu. Nhos odja, ka ten mangi na Tarafal. Kel é simenti di mangi. Ka ten mangi na Tarafal, ka ten mangi na Calheta, ka ten mangi na Santa Cruz, ka ten mangi na Cabo Verde. Nunka ninhun Kambra Munisipal di Cabo Verde ka manda buska lex pa ba da formason pa jovens ten un prufison di ganha dinheru pa ka sta na droga, pa ka sta na álkol, pa ka sta na prostituison, gravidez prekosi, pa kes mininas ka sta dizorientadu. Ki N ta panha un 50 joven di Tarafal N ta da-s formason. Na kel 50, 25 pelu menus ta sai ku un prufison na mon, retu merkadu ta faze dinheru kuma turismu ten la. I tanbe na Calheta São Miguel i tanbe na tudu konselhu. I tudu produtu i matéria prima di Kabu Verdi sta la, ke konxa, simenti mangi, simenti tanbarina, pedra, jora, areia, é un monti koiza di faze trabadju, konxas, spinhu pexi, tudu sta na Kabu Verdi. Algudon, kaska koku, pé di banana, tudu kel ki ta botadu. Nunka un prizidenti di kanbra na Kabu Verdi, anhos é ton mau, pa mi é diferenti, Jailson ka sa ba da formason, Seba ka sa ba da formason, Yuka ka sa ba da formason, Fildji ka sa ba da formason, nunhun di kes ativistas Kes influenciador ka ten es forma pamo ami nka mas midjor ki es nau N sa ta fla nhos na kualidadi ami nka ta kanta ami nka ta kanta i dispos Kino da formason di musika Gil da formason di musika i Beto Dias da formason di musika i Tranka Fulha da formason di musika ki artista ki ba kanta la Calheta São Miguel ki dexa receita o familias ki ten komu ganha un pon pa konkre es ten un trabadju nen un artista di ki ta kanta ka ta dexa nen un base educacional di konkre pa familia pode ten un autosustento ami é un artizon rekonhesidu na Merka N ta viaja Tudu kantu ki ten dentu di Merka, banku ta valoriza-m. Dja N trabadja ku Pan Africa Education, dja N trabadja ku várius, várius, Kids Africa, dja N trabadja ku Asosiason di Brock, dja N trabadja ku Sig Sabu, un monti gentis. I N ba faze show onti, N ba faze show onti, na ta poi meza, dja N staba na, xa N fla nhos asin, un 400 dóla pa riba ta bai, so na, so na arma meza. N ka meste fla nhos fingua, ka? Pamodi artizanatu. Tudu mudjer, tudu omi, tudu familia ta txiga na mi, ta txiga ta kontenti pamodi es sa ta odja un kuza ki es ka sa ta, es ka ta atxa-l. Algen ta kunpra inda ta abrasa-m ta pidi faze fotu ku mi. Nen un algen, nen un algen, nen un prizidenti di kanbra, nen veriador ka tivi koraji di fla sin, kel mos ki ta sta na Facebook la ten amor Kabu Verdi. El ta faze dinheru na stranjeru, algen ka ten dinheru la ka. Pamodi N ta viaja txeu, N ta fai txeu kuza, ka? N ba da formason na Fransa riba di nha kusta. Nen enbaixada, nen konsuladu, nun di es ka pô-m un sentavu. Duedu na mundu. N gasta más di 10 mil dóla, 3 viajen pa Fransa. Gentis, kuzas duedu ki ka ta da nen pa papia. Nunka N txomadu pa N da formason. Algen ki ka ta luta pa koitadu, ta lebadu Kabu Verdi, ta dadu montanha di dinheru. Gosi di go, bu ta ben txoma-m go pa N faze vídiu. Abo, ami, ami é diferenti di ki rapás. Ami é diferenti di ki tudu, tudu kes algen ki ta faze podcast, ta faze live. Ami é diferenti di kes. Mi N ten un kualidadi ki es ka ten. I sen N papia nhos go, ki N ten un, N ten un projetu ku Kabu Verdi ki N ta spera futuramenti N ta pode faze el na rua pa tudu algen ki ta faze jinástika. Pa N ba faze un festival di salada, di grasa, ma finansiadu, patrusinadu, di grasa, ki tudu algen ta ten asesu di kume salada, ki nen N ta faze más di 30 tipu di salada pa tudu algen kume-l di grasa, tudu enpakotadu na koiza ki tudu algen ta distribuídu pa kume na kel lugar duranti kel mumentu ki stadu la. N ta dexa-u na tilivizon, N ta dexa-u na rádiu, N ta dexa-u na Facebook, N ta N ta faze artizanatu, spozison, N ta faze workshop, palestras ku kriansas. Ami é tékniku di ekoturismu, má nhos ka ta valoriza-m. Nhos ta odja-m komu un algen ki ta sta na Facebook ta manda bóka, ka sin? Anhos é sin ki nhos konxe, nhos ka konxe, nhos konxe Alex. Má agora gósi li é un mumentu di Maika i Menu ki N sta da nhos ideia. N sta bende nhos ideia pamodi ideia é karu. Gentis, kuza más karu na mundu é ideia. Pa avion vua, tive ideia. Pa fazedu karu, tive ideia. Pa ten tilivizon, tive ideia. Tudu kuza ta ben di ideia. Antis di bu konstrui un meza, é ideia. Tudu koiza ki izisti na mundu é ideia. Ten ki pensadu ka pa fazedu. Lion ta faze karu, tubaron ta faze avion, tubaron ta faze barku. Xa-m bai kome na mar ka. Tubaron ta faze barku. Ka ten un animal ki ta faze kel-la. Nton, nho nhos ten ki ta kumesa muda mentalidadi. Pur isu ki N sta fla menu i kel prizidenti di kanbra di Tarrafal. Nhos manda un nota pa tudu kes kantoris ki subi palku na Tarrafal, Fero Gaita, tudu es. Tudu kes kantoris, tudu artistas, tudu kes ki subi palku pa kon ki ajuda Tarrafal, pa ajuda Calheta São Miguel. Aí es sta tudu na Kabu Verdi e es tudu es ta bai na kusta di nhos. É ka nhos ki ta paga-s. Agora, nhos paga-m, nhos paga Jailson. Nhos paga yuka, nhos paga seba. Alén ki seba é diferenti, seba ka ta da nen pa papia del pamodi ka bale pena. Ah, nton pur isu N ta fla nhos gentis, ajuda pa pa Tarrafal, ami N ta konselha pa ningen ka da ajuda, purki nu ten instituison, nu ten enprezáriu, nu ten diputadus, nu ten partidus, nu ten primeru-ministru, nu ten guvernu, nu ten veriadoris, nu ten prizidenti di kanbra, nu ten prizidenti di repúblika, nu ten enprezáriu, nu ten artistas, nu ten tudu. Tudu ta vive ku dinheru metedu na Kabu Verdi. Nu ten xinês, nu tene kes purtugês donus di kes enprezárius ki sta dentu di Kabu Verdi la ki ta ganha dinheru ki nos nu ta manda família pa pode kunpra. Gentis, nu ten asosiason, nu tene igreja, nu tene tudu na Kabu Verdi. Nton es ka ta sirvi pa nada? Es ka ta sirvi pa ajuda nada? Agora, agora é Alex, Tininho, Zé Luís, Iuk, Jairson, Oracy, nos ki ta sta na Nos ki é milísia ka? Nos go ki ta ben tra go nos tempu. Ami N sa fla mi, Jailson fazi GoFundMe, ma é se responsabilidadi. Tudu koiza di kriolu na fin ta da gera. Tudu nos nu sabi. Sueku tanben e ta txoma Areona, Areona. Ten un monti di artista ki subi Ariona. Ariona é más grandi di ki tudu kes festival la. Ariona ta ten 10 mil algen na un festival. Ariona ta tene sô artista pizadu. Es ba txoma artistas ki es paga pa ba kanta, otu mil kontu, otu 800 kontu, otu 600 kontu, otu 500 kontu, otu 400 kontu. Tudu es ta poi dinheru, es ta ajuda Santa Cruz. Algun dia Santa Cruz da-m dinheru? Algun dia Calheta São Miguel paga-m algun kuza? Câmara de Calheta São Miguel? Algun dia Tarrafal konvida-m pa N ba faze algun kuza na Tarrafal, workshop ô palestra sobri turismu ô sobri arti ô sobri kultura ô pa N ba da formason? Ninhun di es nunka konvida-m. I Areia Grandi, se Areia Grandi, nunka, nunka, nunka ninhun di es konvida-m. Ki dia ki es konvida-m pa N ba da formason? Mi nunka N tive favor di dinheru des. Nunka. Ami N ka sa fala di povu. Agora, ami N ta atxa ki en vez di N da dinheru na un asosiason ô na un grupu, N ta djobe un família ki N sabe pamodi tene prubléma, ki N odja N ta manda-l dinheru diretamenti, ki el, nton e se kaza ronbadu, nton e ten prubléma, N ta fla sin, Xa manda-l 20 kontu, 200 dóla. N ta diskansa kabésa. Agora, N ta ben poi go na GoFundMe ti intxi 200 mil ga, pa dispos pa ben briga mo seba ga. Sima tudu kes ajuda ki dadu, ki dinheru ta subi, ta subi, ta subi, ta subi, ta pasa 100 mil. Ago, ki dia na mundu pa bu ajuda un algen, bu ten ki dexa dinheru ba 200 mil dóla pa bu ajuda algen? I tanbe un avizu ki N sa ta dexa li pa tudu algen ki sa ta pensa fase GoFundMe. Se ba fazeba GoFundMe pa 4 mil dóla, e konsigi 4 mil dóla, e omental pa 10 mil dóla, 10 mil dóla e omental pa 15 mil dóla, 15 mil dóla e omental pa 20 mil dóla, 20 mil dóla e omental pa 25 mil dóla. Nhos odja, tudu kel tenpu dinheru ta ta subi. 20, 25 mil dóla e omental pa 30 mil dóla, 30 mil dóla e fla so ti, ti 40 mil dóla, 40 mil dóla e pasal pa 50 mil dóla, 50 mil dóla e pasal pa 60 mil dóla, 60 mil dóla N ta lenbraba ba e pol pa 70 mil dóla. 70 mil dóla txiga, el fla, no, 70 mil no, 75 mil dóla, el ta para, el ka para. 75 ba pa 80 mil dóla, 80 mil dóla, el fla, no, é 90 mil dóla, é ti 100 mil dóla, dispôs bai 110 mil dóla, 110 mil dóla bai, el fla ti 15, 115 mil dóla, bai 115 mil dóla, dispôs bai ti 120 mil dóla, 20 mil, 120 mil dóla, dispôs bai ti 130 mil dóla, dispôs bai ti 145 mil dóla, dispôs bai ti 150 mil dóla, dispôs bai ti 160 mil dóla, dinheru sta tudu paradu. Nhos obi, dinheru sta tudu paradu, dinheru sta ta aumenta, dinheru sta na kaxa, sta na kofri. Dispôs, 60 mil dóla bai 70 mil dóla, 70 mil dóla bai 75 mil dóla, 175 mil dóla. Dispôs, para alén di dinheru go ki fika ta dadu go na mon. Un dia el fla un algen manda-l 5 mil dóla. Ta faze bazofaria na Facebook. Gósi di go, ala prubléma. N ta pidi pa Jailson di Salto, ma alén ki mi kel nu ka sta mutu fixi, ka ten nun prubléma nau. Kel-li é indipendentimenti di konportamentu entri mi kel. Ka ten nada a ver kel-li. N sta fala di vizon spiritual. Ka bu dexa dinheru djunta nau. Dinheru ta djunta e ta da prubléma. Si txiga 2000 dóla, manda 2000 dóla. Dispôs, si torna dadu más 2000 dóla, manda más 2000 dóla. Dipôs si ba 4 mil dóla, si é 4 mil dóla ku sa ta pidi, é 4 mil dóla. Dipôs di 4 mil dóla, kria más un otu GoFundMe, ma manda kel dinheru. Purki nu odja-l, nu, nu ten evidênsia. Observason, ipótisi, spri, i, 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 observason, i, ipótisi, análisi da ipótisi, spriênsia i konkluzon. Nu odja-l na ka, nu odja-l na São Vicente. Se ba kumesa pa 4, 4 mil dóla, djentis, ba tirmina na kuazi 200 mil dóla. Ala prublema, ti inda dinheru inda ka dadu. Ka dadu nen 30 pur sentu di kel dinheru ka gastadu. N ten serteza absoluta. Bu ta panha, só pa mostra nhos un koza, bu ta panha 200 mil dóla, é más go, ma N sta fla-u, 200 mil dóla, bu ta dividi-l 30 pur sentu di 200 mil dóla é kantu? 50 pur sentu é 100 mil dóla. 30 i dispos na 30 por sentu ta bu ta ben gasta kria kantu ta 150 bu ta ben un 60 i tal mil dóla o 70 i tal mil dóla ki é 30 por sentu axu eu 30 por sentu ta da uns 60 i tal 70 i tal mil dóla axu eu 60 i tal mil dóla 30 mas 30 mas 50 i tal a 60 i tal mil dóla N ka tene el di izatu sin nhos ta atxa gastadu na São Vicente 5 mil kontu gastadu na São Vicente txan pa nhos sin 5 mil kontu gastadu na São Vicente? Nau! É imposível. Na xapa, na saku simentu i na, i na, i na fogon, 5 mil kontu. Agora, es sa ta fla ki da dinheru na mon. Abo da dinheru na mon, kel-li ki ajuda. Abo bu ten ki ten resibu, abo bu ten ki ten organizason, abo bu ten ki ten kontabilista, abo bu ten ki ten un grupu pa trabadja pa ten pa ten noson di kuzê ku sta faze. E abo bu ka pode sai ku dinheru pa bu fika ta da algen ta paródia, ta da kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. É ka keli nau. Nton pur isu ki N sta fla, ki N sta pidi Jailson di Salto, pa mi N ka sta faze ninhun GoFundMe pa tudu algen skese-m. N sta pidi Jailson di Salto, dizimola. Ka bu xa dinheru djunta bas 200 mil, dizimola pamodi kela dispôs bu ta ben txomadu di ladron, bu ta ben txomadu di bandidu. N sta fla-u dizimola. Alén di nu ten nos prubléma, kela ma dexa kela pa la. Djentis, amiga 30 mil dóla. Nhos obi li. Abo, ora ku kre ajuda, bu ka ten ki dexa kofri intxi. Po ajuda. É kel ki bu resebe bu ta ta manda. Ami N kumesa ku 1000 dóla, mil i tal dóla, N manda. Es dura ta da kumida. 10 kontu pa dia, mil i, foi 1200, 1300 dóla, 1400 or something like that. I da senti tal kontu. E da mais di 2 semana di kumida. Dispôs N torna, na kel 2 semana N torna ben faze mas otu, N konsigi ma mil, mil dóla, 900 i tal dóla, un kuza asin. Dispôs torna da mas un 2 semana di kumida. Dispôs N torna faze asin. É sin ki ta trabadjadu. Agora, xa bai ti 200 mil dóla é dimás, gentis. É to toka, é, é, é jackpot. É jackpot. GoFundMe di kabuverdianu é jackpot. Jackpot. Ta txiga 4 mil, dispôs ta subidu pa 5 mil. Nau, gósi é 6 mil. Se ba ba para 200 mil. Bo é abuzadu propi. Djentis, N ta para pa li. I un koisa, i N ka kre ben faze vídiu ku dukumentu na mon, pa N ben go, dja N ta tra língua go di ladron ku bandidu, dja N ta tra língua di kokaína ki uzadu, N ta tra go, N ta ben go ku lista interu. Ma kela N ka ta, N ka kre faze kela, N ka kre faze kela, pamodi e ta fika feiu propi. Deus sta na séu ta julga kuzê ki es sta ta odja. Pur isu ki N ta fla nhos, Govérnu di Kabu Verdi é responsável di es situason, Kánmara Munisipal é responsável, tudu kes diputadu, veriadoris, tudu nhos é responsável, enprezáriu é responsável, igreja é responsável, tudu algen. É ka vós di povu. Mi N sta difende vós di povu. Vós di povu ka ten ninhun responsabilidadi di kel-la. N ka ta kadia, N ka ta tribunal, ningen ka ta julga-m pamodi N ka sta faze nada pa manda pa Tarrafal. Ningen ka ten ki julga-m, pamodi ningen ka sta paga-m nada pa N faze nha trabadju. É tudu pur amor a Kabu Verdi. Purki dinheru nhos kre, ka sin? Ma nhos ta xinta nhos ta oia nha live kantu nhos ta dexa. Sin, es ka ta dexa guvernu faze se trabadju. Pamodi guvernu, el, xa-m tirmina vídiu ku kel-li. Ki tene governante ta rouba na Cabo Verde é diaspora da América, principalmente. Pamodi tudo coisa anos di Merca, kel é um menina ki foi di França, el fla nhos imigrante di Merca nhos tene nhos ki tene kel cola tudo bagunçado. Tudo coisa ki da na Cabo Verde ta corredo pa nos ki sta li na Merca. Nos di Merca nu ta toma iniciativa faxi, mas nos dólar ta cai di céu. Faz rapaz pa bende djipon antes bai pa txeia. Sim, faz bende djipon. Pa bende kes karu, kes tudu bens ki es tene, faz bende pa es ajuda so Tarrafal, Calheta, São Miguel e Santa Cruz. Gentis, N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti. Un beju grandi. Dja nhos diskulpa-m, N sa, N sa un pouku duenti, nhos diskulpa-m. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau, Deus ku nos, txau.